သာသနာတော်နှစ် 2568 ခုနှစ် ကောဇာသက္ကရာဇ် 1386 ခုနှစ် ဝါဆိုလပြည့်နေ့ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဟောကြားတော်မူအပ်သည့် ဓမ္မစကြာသုတ္တံဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုကြရအောင်။ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဟောကြားသော ဓမ္မစကြာသုတ္တံဒေသနာတော်ကို မနာယူမီ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်သည် ကရုဏာပညာနှစ်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသည့်အကြောင်း လင်္ကာဖြင့် ဂါထာတော်မြတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်သီကျူးဖွဲ့ဆိုအပ်သည့် သီလကံအဋ္ဌဂါထာ၌ လာရှိသော ကရုဏာပညာဘုရားရှိခိုးဖြင့် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်များကို အာရုံပြု၍ ရှိခိုးပူဇော်ကြရအောင်။ Karuṇātidālahadayaṃ paññāpisoṭṭha vihata mohadamaṃ, thanarāmaralokagaruṃ vande dugataṃ gativimuttaṃ. Etena tissahosena sukhitā hontu pāṇino. Karuṇātidālahadayaṃ paññāpisoṭṭha vihata mohadamaṃ, thanarāmaralokagaruṃ vande dugataṃ gativimuttaṃ. Etena tissahosena sukhitā hontu pāṇino. Karuṇātidālahadayaṃ မဟာကရုဏာတော်မြတ် အတွင်းဓာတ်ဖြင့် လှလှဖွေးလှ အေးမြစည်ပင် ကြည်လင်သော ရွှေစိတ်နှလုံးတော်လည်း ရှိတော်မူပါပေထသော Paññāpisoṭṭha vihata mohadamaṃ ရတ္တမတည်းဟူသော ဆီမီးရောင်ဖြင့် အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အမိုက်မှောင်ကို ပယ်ဖျောက်တော်မူပြီးထသော Thanarāmaralokagaruṃ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ညိုယုံဦးခိုက် အလေးအမြတ်ပြုထိုက်သော ဆရာတစ်ဆူလည်း ဖြစ်တော်မူပေထသော Gativimuttaṃ ဒေဝမနုဿနိရယနှင့် ပេတတိရစ္ဆာန် လာရန်အရှိ ငါးတန်သော ဂတိတို့မှလည်း အထူးသဖြင့် ကင်းလွတ်တော်မူပြီးထသော Dugataṃ စကားခြောက်ခွန်း လူ၌ထွန်းလျက် နှစ်ခွန်းကိုသာ အကျိုးရှိရာကို ကောင်းစွာမသွေ ဆိုတော်မူပေတတ်ထသော Buddhaṃ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပြသထင်ထင် သိမြင်ပေတတ် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို Ahaṃ တရားဟောပုဂ္ဂိုလ် တရားနာပုဂ္ဂိုလ် ထိုထိုများစွာ ငါခန္ဓာကို သူငါသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် Mayaṃ တရားဟောပုဂ္ဂိုလ် တရားနာပုဂ္ဂိုလ် ထိုထိုများစွာ သူငါသမုတ် အကျွန်ုပ်တို့သည် Sādaraṃ လေးမြတ်ကြည်ညို ရိုသေခြင်းရှိသည်ဖြစ်၍ Tīhi လက်အုပ်အင်္ဂလိနှုတ်သံချီလျက် Saññamano သုံးပါးသော ပဏာမတို့ဖြင့် Vande vandāmi အများသူငါ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာစေကြောင်း ဆုမွန်တောင်းလျက် ဦးခေါင်းညွတ်ကြိုး လက်ဆုပ်မူကား ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Vande vandāma အများသူငါ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာစေကြောင်း ဆုမွန်တောင်းလျက် ဦးခေါင်းညွတ်ကြိုး လက်ဆုပ်မူကား ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Etena tissahosena ဤသို့နှုတ်သံ ဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်သော ပဏာမသစ္စာစကားကို ပြောဆိုရလေသောကြောင့် Pāṇino များလှသောင်းသောင်း သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် Sukhitā ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းရှိကြကုန်သည် Hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nirogā ca ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် Hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nibbhayā ca ဘေးရန်ခပ်သိမ်းမှလည်း ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည် Hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Asokā ca မညှိုးမမှိန် တကိုယ်ရှိန်လျက် စိုးရိမ်မနှောင့် ကြောင့်ကြပူဆွေး ငိုကြွေးခြင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြကုန်သည် Hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Hontu ယခုရွတ်ဆိုအပ်သော သစ္စာစကားနှင့် ပို့လိုအပ်သော မေတ္တာဓာတ် အရှိန်အဝါတို့ကြောင့် အချိန်မကြာ ကိုယ်စီကိုယ်ငါ ဖြစ်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ Isipatana-nāmake Migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāvakaṃ Sahampattināmakena mahābrahmena yācito catusaccaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandittaṃ sabbadevehi sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū, tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu Evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi: akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Phuṭṭhite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññāsi Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññāsi Koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyokāladhammo tiṇṇannaṃ vicikiccho vigatakaṭaṅkato vicārissapatto aparapaccayo. Sādhu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Laభేyyāhaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadanti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkhaṭṭhassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန် ဆက်လက်၍ ကြားနာကြည်ညိုရမည် ဒေသနာတော်ကတော့ အနတ္တလက္ခဏာသုတ် ဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ āsaṃliyaṃ hi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatana vayevane pāpitvā diphalaṃ nesaṃ anukamena desayi. Yantaṃ pakkhāta piṃsamyaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvateyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvatati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ vedanāya ābādhāya saṃvateyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvatati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvateyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvatati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu. Na hidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ. Labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti. Na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya. Labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati. Na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ, dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti, evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti anattalakkhaṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန် ကြားနာရမယ့် ဒေသနာတော်ကတော့ ပရိမတ္တဇာလသုတ် ဒေသနာတော် ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbatte. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena agidisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena narattimadisena yakkhena pacchimadisena yakkhena purabbadisena yakkhena uttaradisena yakkhena isānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhummadisena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ, yattha yattha ābādhakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, ūru antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakalā lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalā lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalā lokadhātu mātāpitu saṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā maṃ rakkhantu. Sabbadevatāya imassa parimittazālassa tejena imasmiṃ appakatasarīre ye keci upaddavā ānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ nagare imasmiṃ gehe sabbasattru vinassantu, sabbe upaddavā vinassantūti. Parimittazālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ယခုတဖန်နာကြားရမယ့်ဒေသနာကတော့ အဘိဏသုတ်ဒေသနာတော်မြတ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဤအဘိဏသုတ်ဒေသနာတော်မြတ်ကို ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခိုင်းသည့်ဒေသနာတော်ဖြစ်သည့်အတွက် အထူးအာရုံပြု၍ နာခံမှတ်သားပွားများကြည်ညိုကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pasīmāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbāni, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā, katamāni pañca. Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbaṃ, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbaṃ, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbaṃ, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbaṃ, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo, yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccaveggiṭṭhabbaṃ, itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vāti. Abhiṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ciraṃ pāletu vo buddho dhammo rametu manasi, saṅgho dhātu sukhaṃ sabbe devā manentu vo sadā. အို tumhākaṃ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာသုံးပါးကို အားထားယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြကုန်သော သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား Buddho သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို သိမြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ciraṃ চিরকাল အနှစ်များစွာကာလကြာအောင် pāletu စောင့်ရှောက်နိုင်ပါစေသတည်း။ အို tumhākaṃ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာသုံးပါးကို အားထားယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြကုန်သော သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ manasi စိတ်နှလုံး၌ dhammo သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားတို့သည် dhammo ဒုက္ခသစ္စာ သမုဒယသစ္စာ និရောဓသစ္စာ မဂ္ဂသစ္စာ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားတို့သည် rametu ကင်းဝေးလျော်ပျော်စံတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အို tumhākaṃ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာသုံးပါးကို အားထားယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြကုန်သော သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား saṅgho maṅgalaṃ balataṃ ချစ်တန်တင်ဖို့ အရိယသံဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့နှင့်တကွ ယခုရှိတော်မူကြကုန်သော သမုဒိသံဃာတော်အရှင်ကောင်းအရှင်မြတ်တို့သည် sukhaṃ ကိုယ်ကျန်းမာခြင်း စိတ်ချမ်းသာခြင်း မချမ်းသာ ဖိုးချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို sabbadā ခါခပ်သိမ်း dhātu ကောင်းစွာမသွေ ပေးသနားတော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အို tumhākaṃ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာသုံးပါးကို အားထားယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြကုန်သော သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား devā လောကပါဠ စောင့်ကြကြကုန်သော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် mānentu မြတ်နိုးနှစ်သက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အို tumhākaṃ ဘုရား တရား သံဃာ ရတနာသုံးပါးကို အားထားယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြကုန်သော သင် ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား rājā တိုင်းပြည်စောင့်ကြကြကုန်သော မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် rājā ကမ္ဘာစောင့်ကြကြကုန်သော မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် mānentu anurakkhantu အစဉ်ထာဝရ မြတ်နိုးစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာ